tehkem suitsu, poisid, tehkem suitsu, ahju suur, onnis lähestikku hoidkem end. Öö on jäik ja õues tuklab tuul. Tehkem suitsu, poisid, hoidkem kokku end. Kunstiline laiekraani film, mis juhtus Andres Lapeteusega, jõuab Eesti kinodesse märtsikuus 1966. Film kutsub esile elava arutelu. See pilt on väga vastikust ajast tegelikult. No, võib ju natuke väiksema sõnaga öelda, aga palju väiksema sõnaga ei saa öelda. Paul Kuusbergi romaan ilmub 1963. aasta suvel ajakirjas Looming. Ekraniseering valmib paar aastat hiljem, ehkki juba 1964. aastal on see filmistuudio tööplaanis. Tegelikult oli see, noh, see kolm aastat küllalt oluline vahe. 63, see oli veel Nikita Hruštšovi valitsemisaja lõppjärk. 66, see oli juba brežnevismi, ehk siis nii-öelda algava selle stagnatsiooni ajajärgu esimesed aastad, mis olid veel küllalt rõõmsad. Ma kirjutan, ta sain hakata seda pärast 20. kongressi, kus teatavasti toimus isikukultuse paljastamine, Hruštšovi ettekanne kinnises osas. Enne ei oleks seda üldse võimalik teinud. See oli ka viimane aeg seda romaani kirjutada. Nikita Hruštšovi kõrvaldamiseni oli jäänud vähem kui aasta. Nikita kõrvaldati ära oma kõikidelt postidelt oktoobris 64, nii et 10 nappi kuud. Selline võimuvahetus tõi alati kaasa jälle uued vaikimised, uued tabud, millest pidi vaikima. Paul Kuusbergi ja Grigori Kroomanovi teose sündmustest on tänaseks möödas rohkem kui kaks inimpõlve. Ta tahtis näidata selle aja üldiselt küllalt toorest suhtumist inimesesse, kus üles tema eriline poliitiku kavalus oli selles, et Kuusberg võttis tõeliselt omad poisid ja ka tüdrukud. Sellepärast, et nad on sõjast läbi käinud, neid nagu usaldatakse, mõned neist on parteis, mõned ei ole. Ta teeb selle olukorra dramaatiliseks, keeruliseks, pingeliseks, just nimelt omade vahel käiva võitluse tulemusena ja see on seda õudsem. Olin märganud nii palju ka elulistel tähelpanekut alusel seda parteilist karjerismi, siis see tõukas mind kirjutama. See on inimese karjäärihimu ja Lapeteus läheb sinna süsteemi sisse, ta on selle aja pois. Aleksander Parika on vedanud igat masti ronge. Niisugust aga, kus üks ainus järsk tõmme võib rikkuda terve võtte, veab ta esimest korda. Esimest korda juhib ka režissör Grigori Kromanov filmivõtteid liikuval rongil. Moskvas näitekunsti õppinud Grigori Kromanov on 10 aastat töötanud režissöörina Eesti televisioonis. Ta on olnud Jüri Müüri mängufilmide Ühe küla mehed ja Põrgupõhja uus vanapagan teine režissöör. Paul Kuusbergi romaani Andres Lapeteuse juhtum ekraniseering on Grigori Kromanovi esimene iseseisev filmilavastus. Televisioon oli väga, on ka praegugi elulähedane ajakirjandus ja Kromanov puutus seal selle tegeliku tollase eluga küllalt palju kokku ja ta oli ka muidu väga kõlbeline režissör ja tema telelavastustes, ka hilisemas teatrilavastuses, nii mitmelgi vool on tegelased täiesti sotsiaalpsikoloogilised fenomenid. Einari Koppel kehastab Andres Lapeteust ka Vanemuise teatrilaval. Filmi Lapeteuse rolli proovitakse koos Koppeliga veel Bruno Oja, Jaan Sauli, Heino Raudsikut ja Rein Arenit. Kromanov oli teatriinimene, õppinud näitleja, sellepärast ta tajus näitlejad, kes ta filmis mängisid, oskas teid valida. Ilma Einari Koppeli, Ada Lundveri, Kagaljo Kiisa ja Rein Arenita oleks Lapeteus hoopis midagi muud. Aga Lapeteus on, ütleme, väga hea ekraniseering. Ühte seeni ta võis seletada seal
pool tundi, kaks tundi rohkemgi ja valgus paus ja jälle seletas ja mul oli ammu selge, mis ta tahab, aga võt, inimene on niisugune väga põhjalik. Ja muide, üldse Kramanovel oli see üks huvitav joon. Nagu ma tähele panin selle filmi juures, nii palju kui mina seal osalesin seal, et ega tema ei õpetanud kedagi, ühtegi näitab, ta ei õpetanud. Vaid ta ütles, et sa oled see, sa pead praegu olema vaad see. Ta soovitas mul minna loomaeda, et vaadata, kuidas käituvad tiigrid ja leopardid. Ja... No ma käisin ka, ma olin kohusetruu ja läksin ja vaatasin, mina ei saanud midagi aru seal. Nad magasid ja natukene ringutasid ja aigutasid ja ma ei saanud midagi aru, mis ma sealt pidin nagu endale võtma. Aga siis ta ei jätnud ikka oma jonni, ta oli üldse väga põhjalik. No seal oli nii, et hakatakse monumente maha võtma ja üks niiskunde lause oli ja siis oli selle peale naermine. Siis ma naersin seal ja oma seda tuntud naeru, see hõa. See meeldis Kromanovile ja ta ütles, et tee seda tingimata. Ausambaid hakatakse maha võtma. Ausambaid, ausõna. No, see oli üks väikene osa selles filmis. Nimi oli küll antud sellele rollile. Sammel Selg olin ma. Ja no, see on mingisugune niisugune tegelane, kes oli juhuslikult seal peol, mis toimus. Asjad läksid niisuguse toreda huumoriga, ei olnud niisugust hirmust tühja ega pingelist filosofeerimist. Me ei teinud tööd nii, et sõrmenukid oleksid valged mingisuguse pinge all, vaid töö läks võrdemisi niisugust ladusalt ja tundis tema juba Kaljo Kiiska ja tundsin mina Grisha Kromanovit. Töötest jätame saada. Ma palun teid, mõelge mulle homseks üks seen häbematusest. Ma ei ole teatrikoolis käinud, ma ei ole etüüde teinud ja ma olin päris hädas. Aga selle ajal ma ju põhitöökohaga töötasin filharmoonias. Me sõitsime õhtul välja kontserdile. Ja meiega kaasa sõitis üks draamateatri näitleja meeste rahvas. Ja siis ma kuulsin terve tee, kuidas see inimene kiidab ise ennast ja on enese vaimustuses. Ja ma sain sellest nagu väikse mingisuguse ideeni. Järgmine hommik ma pidin minema kinostuudiosse, Kromanovi kabinetti. Ma läksin sinna, võtsin niimoodi, et teate, mis seltsimis Kromanov. Ma arvan, et midagi selles laadis, ma arvan, et te olete mind juba piinanud nii palju, nagu nii paremat ei saa. Üleüldse te olete mind ära tüütanud, sest ma tean, teil ei ole ju paremat. Ta vaatas mind nagu issanda imeta, mõtlesin, ma lolliks läinud üle. Ja ilmselt ma ikka mängisin seda niivõrd veenvalt, ma istusin isegi vist kuskil toetasin ennast lau ääre peale, mõtlesin niimoodi. Valige ise, rohkem ei maksa mind piinata. Kas kinnitate mind või palun, ma marsin uksest välja. Ta oli täitsa tumm. Ja siis ma ütlesin, ei, ma olen kõik öelnud. Marssisin ukse juurde ja siis ma hakkasin nutma. Keerasin ringi, hakkasin nutma lõrinal. Pinge oli nii suur. Pajuvidiku osa oli mitmepalgeline. Ta ei olnud lihtsalt niisugune üks õige asja eest võitleja ja õigede sõnad ütlema. Ta oli oma inimlike nõrkustega. Ta oli natuke napsu mees. Oli kusagilt isegi võibolla lärma ja hoople ja kuid tema elu põhimõtted olid põhiliselt niisugused õiged. Ja nagu tal oli juba endale selgeks tehtud, mis on sõprus, kes on su seltsimees ja mis moodi peab elus tööd tegema. Kus sa olid, kui põdrust rahva vaenlaseks sõimati? Raat võtaks, kes meist teda ei tunneks. Kas sa tema jaoks hea sõnakese ütlesid? Või oli su suu vett täis? Vaikselt,
ennast vaiksemalt. See ongi nende positiivsete kõrvaltegelaste nõrkus, et ütleme, filmi vaataja jaoks nad ei teegi midagi. Kui sa midagi ei teega, siis sul midagi ei juhtugi. Paju Viidik oli, nagu mina aru saan, nii romaani vastuvõtul kui ka eriti filmi vastuvõtul oluline tegelane. Teda nimetati kogu aeg positiivselt ilus leid ja Kaljo Kiisa ilus selline kõrvalroll. Aga noh, eks ta oli ka selline küllaltki tüüpiline nõukogude filmi tegelane, tööline, kelle suu kõneles tõtt. Ja selles mõttes, ega ta ju väga huvitav ei ole, ehkki Kaljo Kiisk lahendab selle rolli hästi, nagu ka teised need plassid, positiivsed kangelased, seal Heino Mandri, eks ju, Ita Ever, kõik nad on tänu oma näitleja võlule mängivad nauditavalt need rollid välja, aga need rollid on tegelikult ebahuvitavad. Paneme hääletusele, kes on selle poolt, et põdruselt võtta aktiivil viibimisõigus? Kes on vastu? Reet Lapeteuse osas näeb lavastaja algusest peale üksnes Aada Lundbergit. Näitlejannat, kes on vaatajatele meelde jäänud Kaljo Kiisa filmist Jäljed ning Valdur Himbeki Vilde ekraniseeringust Külmale maale. See, mis see film uut tõi, Eesti filmikultuur, need ei olnud need poliitilised probleemid, millest me võime rääkida. See oli see taust, mis oli inimestel meeles ja nii edasi. See ei olnud ka see, noh, ütleme, tragöödia mõõde, mis oli romaanis, aga see oli see maailm, mille tõi äkki sisse Aada Lundveri mängitud siis Reet Sillarti abielus Reet Lapeteuse kuju. See on ju kõik. Reet tahab minna kirikusse, Reet tahab olla lõbus. Reet ei taha rääkida ainult tööasjadest. Reetas on mingisugune selline, noh, meelelisus, mida teistes tegelates ei ole. Ita Ever on ju väga kaunis naine, seal filmis väga kaunis osatehitja, aga ta kuulub sellesse nõukogude tööinimese triviaalsüsteemi, aga siis on äkki see blondiin Aada Lundver seal, mis nagu lagundab kogu selle maailma ära. Temas on mingi uus õhk. Mis juhtus Andres Lapeteusega, on esimene Eesti mängufilm, mille linastusloal on märkus, alla 16 aasta vanustele keelatud. Filmi mind vaatama ei lastud, see oli alla 16 aastastele keelatud. Plakateid tänaval sai ju ikka näha ja mis nende plakatite peal näha oli. Seal oli see ikkagi see milleski ülimalt meeleline blondiin lamamas Lapeteusega ühes või teises poosis, rakursis. Ka lapsel, kas 6-7 aasta poisi ma tajusin, et seal on mingisugune selline erootiline moment, mida ma pole varem Eesti filmides märganud. Tehkem suitsu, poisid, tehkem suitsu, ahju suul, onnis lähesti. Filmi võtavad hästi vastu nii lavastaja kolleegid Tallinn filmi kunstinõukogus kui ka arvustajad ajalehtedes. Veste Paas lõpetab oma arvustuse sõnadega. Lapeteus on tugeva mõttega ja annab juba võimalusi rääkida filmi kunsti probleemidest. See aga on tõepoolest samm edasi. Ja sooja tundnud öiti samast sinelist. Mihail Dorovatovski väntab niisugustes tingimustes oma peaaegu puudase kaameraga. Kriitikute kiidusõnu jagub ka filmi operaatorile. Valdeko Dobro kirjutab. Mihail Dorovatovski suure plaani võtted paistavad silma kaadrisisese dramaturgia hea tunnetamise ja oskusliku faktuurivaliku ning portreteerimisvõime poolest. Tema kaamera on rahulik ning täpne. Töötab nauditavas kooskõlas režissööri ja näitlejate taotlustega. Grigori Kromanovi debüütfilmi montaaž on Eesti mängufilmi loos uudne. Romaan ise oli, nagu juba tollal öeldi, kinolik. Noh, süžee kattunud faabulaga ja
tegevus arenes mitte ajalise järgnevusega, vaid mõttelises järgnevuses. Kas me üldse tundsime Andres Lapeteust? Kes sorgides on rünnakule läinud ja hääle karjub tapvas tules kähedaks, see tõelis sõprus tunda ja tõelis sõprus näinud. Kuusberg on kunagi ise öelnud, et ta alustas selle romaani kirjutamist nii-öelda kronoloogilises järjekorras. See tundus talle mingil hetkel igav olevat ja ta lõikas selle teksti nii-öelda tükkideks ja monteeris uues järjekorras kokku. Ühesõnaga, romaani kompositsioon on juba filmilik, kinolik. Samm-sammult ja õieti ka seda gradatsiooni väga osavalt kasvatades loob ta sellest ajast, millest ta räägib, üsna tõsise pildi. Filmis on see sama printsiip läbi viidud tükkhaaval, vaadetega minevik, jälle olevik, minevik vahelduvad, kangelane kujuneb, areneb juba tänu selle kompositsiooni tõttu. Seltsimees Lapeteus, vabandage, kas te olete abielus? Ei, seltsimees Jürgen. Kas mu mees on siin käinud? Rahunege, meil on see praegu kedagi teie juurde. Valdeko Dobro kirjutab ajalehes Noorte Hääl. Montaaži sihikindla ja kunstiliselt mõtestatud kasutamise poolest tõuseb, mis juhtus Andres Lapeteusega, meie kunstiliste filmide etteotsa. Säravate näitlejatega isikudraama konformismist, mis on mõistena levinud alles pärast seda filmi laiemalt, aga samas on ta üks väga hea Eesti kirjanduse ekraniseering väljatuleku ajal väga põletavatel teemadel. Kuusbergil on ju Andres Lapeteus peategelane. Võiks öelda kuni lõpuni positiivne kangelane, selles mõttes, et ta proovib oma parimat. Aga mulle tundub, et filmis ta juba algust peale mõjub natukese kahtlasena. Kromanov tegi õieti sellest, kui ma nüüd veidi lapidaarselt väljendan, positiivsest kangelasest, kes just kui reedab sõjasõprust, mis sõlmiti verega, äkki sellise ambivalentse kangelase, kes ei tea eeti, mis ta tahab. Ta on natuke arg ja töölik vist kõik laabub, aga ei laabu ka ja eraelu läheb täiesti nurja. Kuusbergi romaani pealkiri Andres Lapeteuse juhtum osutab just kui ühe tüüpilise juhtumi registreerimisele. Kromanov oma filmi pealkirjas aga esitab küsimuse, mis juhtus. Ja tema film analüüsib, kuidas õieti juhtus see, mis juhtus Andres Lapeteusega. Kuna tollal oli aastal 1966, siis ei olnud veel inimesed ega ka filmitegijad harjunud lahtiste lõppudega. Nõukogude kinos ei olnud lahtise lõppu. Kuri sai parteilise kõristuse. Aga nüüd äkki Kromanov jätab otsad lahti ühelt poolt võitlusvõttena tolle aja rangilt hukka mõistvalt lõppevate filmidega ja teiseks see on väga ilus retoorika. Jätta otsad lahti ja panna üks suur küsimärk. Susi